Үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьар студеннар биһиги оскуолабыт соторутааҥы выпускниктара. Биһиги кинилэри көрсөн быйылгы выпускниктарга сүбэ-ама биэрэллэригэр көрдөстүбүт. Бастатан туран биһиги көрдөһүүбүтүн ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт уонна ыйытыыларбытыгар эппиэттииргитигэр көрдөһөбүт. Хаһан ханнык факультет хайа отделениетыгар туттарсан киирбиккиний, тоҕо, ким сүбэлээбитэй? Мин 94 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран Саха государственный университет киирбитим, Разы Одесов. Үөрэххэ киирэрбэр сүбэлээбиттэрэ диэн маннааҕы бу оскуолаҕа үөрэппит учууталларым. Онтон уонна бэйэм даҕаны физиканы оттон оскуола сылдьан сөбүлүүр этим, физиканы, математиканы. Ол да иһин буолуо Билигин үһүс курска үөрэнэбин. Радиофизика и электроника диэн отделениеҕа. Мин оскуоланы 95 сыллаах бүтэрдим уонна историко-юридическай факультетка историческай отделение туттарсан киирбитим. Онтон билигин иккис курска үөрэнэ сылдьабын. Бэйэм специализациям буолар политология баар. Мин история бастаан туттарсар планым суох этэ, юридическайга туттарсаары гыммытым. Онтон кэнники санаан көрдөхпүнэ, история быдан интэриэһинэй этэ, ол иһин историяҕа туттарсыбытым. Мин 94 сыллаахха бүтэрбитим, онон 95 сыллаахха киирбитим. Саха тылын культуратын факультетыгар саха тылыгар туттарсыбытым. Онтон Саха тылыгар туттарсыбытым баран ЯНК диэн группаҕа киллэрбиттэрэ, русскоязычный. Диэн онно иккис курска үөрэнэбин. Бэйэм баҕабынан киирбитим, бэйэм баҕабынан. Онтон эмиэ үөрэппит учууталларым төрөппүттэрим эмиэ кырасыыбалара. Үөрэххэ туттарсаргар ханна уонна ханнык литературанан бэлэмнэммиккиний? Миэхэ үөрэххэ киирэрбэр сүрүн экзаменнар физика да, математика уонна саха тыла эбэтэр русский язык этэ. Ханнык кинигэнэн үөрэххэ оруобуна үөрэххэ киирэр сылбар былырыыҥҥы тоҕус сыла дии тоҕус сыллаахха киирии экзаменнар билеттэрин булбутум. Ити основном физика этэ. Онон онтон дьарыктаммытым. Математикаҕа буоллаҕына основном онтон оскуолаҕа үөрэппиттэн оскуолаҕа үөрэммит учебниктар уонна улаана эмиэ университеттан буолбут эмиэ былырыыҥҥы же экзаменнар туохтара экзамен кэлбит туохтар билеттер буолар онон Мин былаана үөрэххэ туттарсарбар үксүн библиотека олороммун, Пушкинка олороммун бэлэмнэммитим. Онно ыллаҕына киһи ааҕар кинигэтэ туһанар тыл материаллара иһин барыта бааллар. Онно холобура пособие для поступающих в вузы баарыта историяҕа. Мин былаана бэйэм туттарсарбар былаана немецкий язык баара, история уонна нуучча тыла баара. Уонна бу манна оскуола сылдьан консультация сылдьыбытым, онно ол лекцияларынан туһаммытым. Мин оскуола консультация Анастасия Егоровна сылдьыбытым. Онно туохха хаһыакка туох эрдэ туохтара тахсыбыттар этэ. Ханна факультеттарын туттарсаргар билиэттэр боппуруостара ыйытыылара. Онон туһанан эмиэ үөрэммит кинигэлэр кинигэлэринэн вообще кыра класстан бэһис класстан аҕалаан кинигэлэртэн уонна оттон айымньылара ааҕыы суруйааччылар киирэн онтон эмиэ куоракка эмиэ библиотека үксүн Пушкинкаҕа онно эмиэ антах туох платнай консультациялар буолаллар индивидуальный диэн биир-бииргэ тоҕо преподырытта онно эбэтэр уопсай консультациялар нохчолоох онто индивидуальный консультация дьин үлэлэнэр. Киирии экзаменнар ханныктар этилэрий, конкурса төһө элбэх этэй? Мин отделение буолана. Биир миэстэҕэ үс киһитэ. Дигинэ мин отделениебар 15 киһи, 15 миэстэ. Онно оттон биир үс миэстэ. Экзаменнары физика, математика, русский язык. Физика суругунан, математика суругунан, русский язык суругунан. Мин тахсарбар экзаменнарым история, нуучча тыла уонна немец тыла этэ. Онтон былаана бу былырыыҥҥыттан ыла вступительный экзаменнар уларыппыттар этэ. История России бар, всеобщая история бар, уонна нуучча тыла бар. Оттон юридическайга туттарсар буоллаххына история России, немецкий тыл уонна нуучча тыла уонна основы государства и права диэн бар. Онтон миэхэ былаана конкурсалар былаана биир миэстэҕэ түөрт киһи этэ, онтон юридическайга былаана биир миэстэҕэ 12 киһи этэ. Проходной баалбыт 21 баал этэ, онтон уопсайа миэстэтэ 40 киһи баар. Мин саха литературатыгар сочинение, саха тылыгар уус тыла уонна литератураҕа эмиэ уус тылыттартан десятибалльнай систиэмэтэ онно үһүөннэрин аҕыс баллга туттардаабытым. Проходной балл 24 баллга, онно ровно 24 буолан киирбитэ. Онно биир миэстэҕэ алталыы курдук киһитэ. Туох ото дьиҥэ мин саха тылыгар олуктарсыбытым онно уже билим үөрэнэр тугум группам хаҥаһыллыбыта ол сыл ЯМК диэн аата Якутское отделение и национальная культура в русскоязычных школах диэн. Билигин уже уларыйбыта. Сочинение нууччалыы эбэтэр сахалыы суруйаллара талаллар бэйэлэрэ. Саха тыла уонна литературата бииргэ туттараллар. Онно үһүс экзамен спесь диэн онно эмиэ ырыа-тойук күүһүм уонна нууччалыттан сахалыы саҕаттан суол бөрүөттээһиннэрим бааллар. Экзаменнары ситиһиилээхтик аһардыҥ, онтон үөрэнэргэ хайдаҕый, төһө интэриэһинэй? Бастакы курска оттон ыарахан этэ. Оттон основном была она школьный программа курдук этэ более туох туох так углубленно үөрэппиттэрэ. Күнү быһа оттон ааҕаҕын, библиотека сылдьаҕын. Атык аһардыҥ, онтон үөрэнэргэ хайдаҕый, төһө интэриэһинэй? Оттон биһиэхэ сүүй үөрэнэргэ интэриэһинэй. Биһиэхэ саха тылын факультетыгар билигин хас Амстан икки группа баарта саха тыла уонна культурата диэннэр. Онтон билигин уже түөрт группа бар. Саха тыла, литературата бар, ол культурата бар, биһиэнэ иккиэннэрэ холбоспута бар. Онно быйыл саҥа психология группата аһыллыбыта. Биһиэнэ группалар ол саха тылын уонна литература культуратын барытын холбоон үөрэтэбит. Үксүн нууччалыыттан үөрэнэбит русскоязычнай буолан. Нуучча тылын баһылыыр кыайантан үөрэтэ сатыыллар. Үчүгэй, үөрэнэргэ интэриэһинэй. Элбэх барыта оттон үксүн библиотека дьаҥ, барыта биһиэнэ суругунан үлэлээн элбэх проработкалар, проработкалар барыта Үөрэнэргэр бэйэн сүүрбэччэ эрэ бырыһыанын ол преподтартылаан оҕончо бырыһыанын бэйэн оҥоруохтааххын диэн буолар. Мин отделениебар үөрэнэр интэриэһинэй дьаһанабын. Биолог холобура ыстыы курс сылдьан баран дириҥ үрэххэ археологическай практика баран кэлбиппит. Онно практика сылдьаммыт. Оттон дириҥ үрэх маннык древнеполитическай стоянка уутунан биллэр. Онно ол аана биһи биир эрэ отчут буолбуппут. Оннуттан үөннэргэ интэриэһинэй. Холобура, үрдүк баай, үрдүк званиелаах преподтар үөрэтэллэр. Холобура, Гоголя, ити Мачанов фильм үөрэтэллэр. Онтон бүтүн бэйэн эмиэ үксүн библиотека олорон үөрэнэҕин. Ити проработка, оннук маннык арааһынайчы реферат индиэби курдуктар элбэхтэр. Онтон биһи былаана туоха историческое отделение специализация бар. Ол курдук политология, археоведение, музееведение, онно историк, преподаватель в школе, онно археолог диэн бар. Онно бэйэн талаҥын киирэҕин. Онтон чылна Оттон мин үрэххэ киирээт даҕаны бастакы сылбар оттон ыарырҕаппытым. Ыарахан этэ. Оскуола кэнниттэн ыраас баран оттон үөрэнэргэ оскуолаттан быдан олох таһыччы атын, тугу ирдэбили да атын, үөрэтэллэрэ да атын. Холобур буоллаҕына лекция ааҕаллара буоллаҕына киирэннэр ааҕан ааҕан барыттан мин мантан оскуола диэн истэр эмиэ улахан улахан олор киилэр лекцияны ааҕаллара киирэннэр преподтар киирэннэр ааҕан ааҕан баран таххан баран хаалар дииллэр этэ улаханнык итэҕэйбэт этим. Онтум аанан бастакы курска дьэтийэн баран билбитим. Кырдьык оннук эбит этэ. Ол кэнниттэн дьэ эмиэ туох конспект буо биэрэллэр, дьиэҕэ үлэлэнэр кэлбэх биэрэллэр. Ону барытын ол кэнниттэн барытын бириэмэтигэр дьэн көрдөрүөххэ наада, оҥоруохха наада. Уонна онтон бастакы курс ыарахан этэ, билин иккис, үһүс курска билин арыый үөрэнэн более-менее үөрэммит курдуктан чэпчэки оһох сиэхпин сөп. Стипендия чааһа хайдаҕый, бириэмэтигэр кэлэр дуо? Стипендия чааһа билигин бириэмэтигэр там үчүгэйдик кэлбэт диэххэ. Билигин орто стипендия 300 360 ударниктар буолан 400 таханаллар, отличниктар 512 тыһыынчанан. Дьэ кырардыктаах онно. Онтон билигин буоллаҕына Курса курска халас истэҕэ улахан. Стипендия булаана холор бастакы курска намыһах, онтон булаана бырыһынан иккис курска үрдээн иһэр, бэһис курстар элбэх ылаллар. Холор буллахына иккистээх эбэтэр экзамен кыайан ааспатах буоллахына стипендия ылбаххын. Онно булана стипендия булаана холор иккистээх эбэтэр экзамен кыайан ааспатах буоллахына оҕолор маннык гыналлар. Холор булана элбэх оҕолоох эбэтэр ийэн аҕан хамнастара олох кыра буоллаҕына бу олохтоох эбиэттэн булана справка ылаллар эбэтэр булана холобур ийэн аҕан үлэ сириттэн эмиэ маннык ыйдарынан ылбыттын төһө хамнаһ ылбытын маннык хайааннар эмиэ справка ылаллар уонна идьэнэр антах холобур университеккар үөнэ сиргэр дьэн хайгын биэриэҕин оччоҕуна эйиэхэ улаана кыра эмиэ маннык чэ орто орто стипендияны аныахтарын сөп. Уонна улаана холобур бу булаана кэлээри тохун улаана мин стипендиям кыһын ылбаха кэлбитим. Ону булаана куортан тахпыт оҕолор булаана эппиттэрэ бу саҥа дьыллаахха улаана студеннарга улаана туох подарок курдук булаана аҕыс үстүү биэрбиттэр үһү. Ону киирэн тыллыах буолуо. Онно улаана Декабрьдаан буллар. Декабрьдаан биэрбиттэрэ, январьдаан пока биэрбиттэр. Декабрь. Онно стипендия чаһыгар буолаана. Стипендия чаһыгартан эми бириэмиттэн бириэмитигэр кэлбэт. Холобур буолаана биһи бу күһүн тиийэн бараммыт буолаана олох үс ыйдааҕытын үс ый биэрбэккэ гынан бараннар үс ыйдааҕытын барыта биэр барытын биэрбиттэрэ. Эмиэ шей курдук биирдэ разы элбэх хачылына түһэм. Онно буоллаҕына. Холобур булана староста им буллахына уже бырыһын эйиэхэ 30 бырыһын эбиллэр стипендиялар. Мин группабар старостабын. Стипендия 30 бырыһын эбиллэр. Физкультураны ылыр көрөлөр холобура физкультураҕа үссэннэххинэ онно атын экзаменнарын барыта 5 сыллаах биир туох отличный буолбаккын. Туох ударник буола ударник буоларга эмиэ физкультураар үстээх буоллахха атын атын барыта экзаменнарын барыта түөрт буолуохтарына эмиэ ударник буолбаккын. Физкультура вообще ирдэбиллээх баай. Физкультура вообще диэн Аха, уонна бу быйыл кир оҕолорго түбэлиэхнаа эбит Галя эппитин курдук ити хамай ирдэбиллээх туох хайан да дьиэххэ наада. Экзамен туттаран физкультура. Төрдүс курска. Курска. Оскуоланы быйыл бүтэрээччилэргэ тугу сүбэлиэ этигитий? Элбэх оҕолор саха турсан балаах оҕолорго элбэх айымньылара ааххынаада бары туох баар айымньыны барытын ааххынаада ол туох саха тыл тыл тылын грамматикаҕа эмиэттэн тыл ырытааһынан эмиэ үчүгдүк билиэххинаада эмиэ ирдэбиллээх саха тыла кирдинэ барытын саха тылын эрэ үөрэтиэн буолбатах араас предметтэр бааллар холобура нуучча тыла да баар, история да баар, политология да диэн баар, иностранный баар, элбэх иностранный кэмит омуктар кытаатын физкультураҕа кыһаллан табяҕын сочинение. Атын мин сүбэлиэм этэ тын самай основата булаана оскуолаһытар математика уонна физика. Билигин булаана университекка ханнык баарар туох халааҕа физика бар, математика бар бастакы курска. Холор билигин булаана туохтара хаҕа тыллары буолу нуучча тылын халааттан булаана кинилэргэ математика бар. Холор билигин булаана үһүс курстарга нуучча тылларыгар булаанта халаатыгар булаана математика бар. Олин кэлэннэр бу холор булаана кэлэннэр кыргыттар суоттата кэлэн хааччылар кэлээччилэр. Онон этебин хайан математика иһин биир ханна бартыр бар. Тем более булаана физикаҕа киирдэххинэ үһүс курска бар математика. Онтон мин сүбэлиэм этэ били экзамеҥҥа маннык туттарса киирэн бараҥҥыт искитиэр маннык хаҥарбакка улаханнык саҥара маннык эппиэттээн бэҕэтиэр маннык уверенный соҕустук тутуннаххытына ону маннык преподавателлэр ынырык сыаналыыллар. Онно олох саҥарбакка олоруохха наада. Онно сүбэлиэм этэ маннык бастакы потокка алтыс, бэһис киһинэн киирэргэ наада. Дьон улаан холобура диэтэргин тоҕо дьиэтэргин бу бастакы киһи былаана 30 мүнүүтэ биэрэллэр хэп. Ошону эн холобура бэһис, алтыс киһи буолар буоллаххына эйиэхэ хаппаас 2 чаас ин курдук буолан тахха. Ол иһин бэлэмнэнэргэ ордук буолар оннук. Бүтэйдээх студеннара бэйэ-бэйэҕитин кытта төһө билсэҕитий, түмсэҕит дуо? Яхоннук улахан түмсүү диэн суох. Бэйэт баҕарар. Томунук биггөр миттер маннык Одноклассниктар. Маннык уопсайдырга маннык бу Галинака бар хаджааччы, Алина хаджааччы. Күлэйтиир. Күлэйтиир бус. А так маннык бу лидях оскуолаттан үөрэнэр студеннэрден түмсүү хук. Онтон оннук түмсүү баара буоллар мен ханаа үчүгэй буолуу ханы колор булааны бу оскуоланы кытта ыкса связи олохтуохха сөп бу ту университети уонна бу оскуоланы бүтэрэр үөрэнээччилэри кытта. Холобур булаана бу мин кэлээри тахпын буолаана бу куорат аттынааҕы улуустар булаана оҕолорум булаана тын 11 основном онус 11 класстар булаана маннык киирэннэр тын университети оннук хайаан билсиһиннэрэн көрдөрө иһиндер булааччылар ону бараҥын хаайтахан тын ити основном нам мин чугас оройуондар иһдер булааччылар. Кэпсээҥҥит, сүбэҕит-амаҕыт иһин махтанабыт, инникитин үөрэххитигэр ситиһиини, талбыт идэҕитин баһылаан, үрдүк үөрэхтээх үлэһит дьон буолан тахсаргытыгар баҕарабыт. Сусу билэрин, игу дискурсивный.